Media. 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 Erlendum. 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 Annað. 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 Rífast. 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 En. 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 Tungu. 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 Sova. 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 Deila. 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 Vitlaus. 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 Oft. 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 Media. Media. Erlendum. Erlendum. Annað. Annað. Rífast. Rífast. En. En. Tungu. Tungu. Sofa. Sofa. Deila. Deila. Vitlaus. Vitlaus. Oft. Oft. Kastala. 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 Flytja. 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 Viðgerð. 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 Hellir. Hellir. Hellir.
Hellir. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sigurvegari. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tvisvar. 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 Þreyttur. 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 Málmur. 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 Kastala. Kastala. Flytja. Flytja. Viðgerð. Viðgerð. Hellir. Hellir. Í gegnum. Í gegnum. Sigurvegari. Sigurvegari. Flýttu þér. Flýttu þér. Tvisvar. Tvisvar. Þreyttur. Þreyttur. Málmur. Málmur. Rúm. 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 Inni. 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 Leikhús. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Gjöf. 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 Slæmt. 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 Eyða. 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 Skína. Skína.
Skína. Skína. Höfuðborg. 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 Fyrst. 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 Rúm. Rúm. Inni. Inni. Leikhús. Leikhús. Annað hvort. Annað hvort. Gjöf. Gjöf. Slæmt. Slæmt. Eyða. Eyða. Skína. Skína. Höfuðborg. Höfuðborg. Fyrst. Fyrst. Tár. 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 Ungur. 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 Stutt. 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 Þægilegt. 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 Saltur. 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 Hillu. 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 Bekknum. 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 Kjósa. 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 Strax. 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 Fjara. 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 Tár. Tár. Ungur. Ungur. Stutt.
Stutt. Þægilegt. Þægilegt. Saltur. Saltur. Hillu. Hillu. Bekknum. Bekknum. Kjósa. Kjósa. Strax. Strax. Fjara. Fjara. Ríkur. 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 Sap. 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 Rulla. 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 Postrus. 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 Vekkur. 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 Klóra. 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 Mars. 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 Túnfiskur. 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 Flugmaður. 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 Stemma. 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 Ríkur. Ríkur. Sap. Sap. Rúlla. Rúlla. Pósthús. Pósthús. Vekkur. Vekkur. Klóra. Klóra. Mars. Mars. Túnfiskur. Túnfiskur. Flugmaður. Flugmaður. Stemma. Stemma.
Nema. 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 Starf. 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 Blokk. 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 Gefa. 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 Ekkert. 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 Fjársjóður. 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 Neitt. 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 Borð. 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 Rik. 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 Vinna. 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 Nema. Nema. Starf. Starf. Blokk. Blokk. Gefa. Gefa. Ekkert. Ekkert. Fjársjóður. Fjársjóður. Neitt. Neitt. Borð. Borð. Rik. Rik. Vinna. Vinna. Allavega. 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 Öðruvísi. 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 Fjórða. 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 Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Áttunda. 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 Bænum. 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 Hræðinlegt. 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 Inngangur. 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 Efni. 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 Allavega. Allavega. Öðruvísi. Öðruvísi. Fjórða. Fjórða. Útskrifast. Útskrifast. Hver sem er. Hver sem er. Áttunda. Áttunda. Bænum. Bænum. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Inngangur. Inngangur. Efni. Efni. Gras. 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 Vinsamlegast. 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 Notæft. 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 Tónalegur. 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 Þyrla. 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 Slys. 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 Hækkaði. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Nagli. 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 Fjórðungur. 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 Gras. Gras. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Nothæft. Nothæft. Tónalegur. Tónalegur. Þyrla. Þyrla. Slys. Slys. Hækkaði. Hækkaði. Kenna. Kenna. Nagli. Nagli. Fjórðungur. Fjórðungur. Sviði. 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 Fyrirtæki. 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 Íkorna. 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 Markmið. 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 Skák. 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 Undarlegt. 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 Skríða. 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 Veit. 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 Passa. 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 Gott. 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 Sviði. Sviði. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Íkorna.
Íkorna. Markmið. Markmið. Skák. Skák. Undarlegt. Undarlegt. Skríða. Skríða. Veit. Veit. Passa. Passa. Gott. Gott. Hiti. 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 Mau. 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 Áhugavert. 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 Umönnun. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Höll. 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 Sveifla. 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 Bíta. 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 Trust. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hiti. Hiti. Má. Má. Áhugavert. Áhugavert. Umönnun. Umönnun. Halda áfram. Halda áfram. Höll. Höll. Sveifla. Sveifla. Bíta. Bíta. Trust. Trust. Taka eftir. Taka eftir.
Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Heimskur. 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 Íta. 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 Hefðbundin. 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 Meiða. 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 Kraftaverk. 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 Annar. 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 Úlfur. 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 Latur. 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 Þeirra. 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 Kveikja á. Kveikja á. Heimskur. Heimskur. Íta. Íta. Hefðbundin. Hefðbundin. Meiða. Meiða. Kraftaverk. Kraftaverk. Annar. Annar. Úlfur. Úlfur. Latur. Latur. Þeirra. Þeirra. Saman. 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 Aldrei. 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 Dauður. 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 Eldrús. Eldrús. Eldrús.
Eldhús. Hugsa. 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 Fortíð. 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 Kettlingur. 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 Vakandi. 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 Útskýra. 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 Sætur. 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 Saman. Saman. Aldrei. Aldrei. Dauður. Dauður. Eldhús. Eldhús. Hugsa. Hugsa. Fortíð. Fortíð. Kettlingur. Kettlingur. Vakandi. Vakandi. Útskýra. Útskýra. Sætur. Sætur. Kóla. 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 Sjúkrahús. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Hættulegt. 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 Undirrita. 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 Sólríka. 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 Súr. Súr.
Súr. Súr. Par. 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 Venja. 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 Kola. Kola. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Ruggla saman. Ruggla saman. Gegn. Gegn. Hættulegt. Hættulegt. Undirrita. Undirrita. Sólríka. Sólríka. Súr. Súr. Par. Par. Venja. Venja. Öðlast. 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 Leyfa. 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 Þjóta. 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 Klifra. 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 Framboð. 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 Japanska. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Aftur. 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 Sem. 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 Uppáhalds. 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 Öðlast. Öðlast. Leyfa. Leyfa. Þjóta.
Þjóta. Klifra. Klifra. Framboð. Framboð. Japanska. Japanska. Búa til. Búa til. Aftur. Aftur. Sem. Sem. Uppáhalds. Uppáhalds. Mæta. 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 Virðast. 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 Líka. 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 Fyrirgefningu. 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 Mikill. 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 Vatnið. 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 Kalla. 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 Giftast. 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 Andstæða. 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 Segull. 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 Mæta. Mæta. Virðast. Virðast. Líka. Líka. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Mikill. Mikill. Vatnið. Vatnið. Galla. Galla. Giftast. Giftast. Andstæða. Andstæða. Segull. Segull.
Stykki. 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 Háskóli. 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 Bílun. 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 Mikið. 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 Meðal. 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 Kartöflu. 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 No. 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 Krukku. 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 Innihalda. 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 Súkkulaði. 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 Stykki. Stykki. Háskóli. Háskóli. Bílun. Bílun. Mikið. Mikið. Meðal. Meðal. Kartöflu. Kartöflu. Nó. Nó. Krukku. Krukku. Innihalda. Innihalda. Súkkulaði. Súkkulaði. Fylla. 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 Knúsa. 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 Tjá. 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 Sína. Sína. Sína.
Sýna. Röð. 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 Ellefta. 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 Manneskja. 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 Hrópa. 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 Mikilvægt. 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 Lána. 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 Fylla. Fylla. Knúsa. Knúsa. Tjá. Tjá. Sýna. Sýna. Röð. Röð. Ellefta. Ellefta. Manneskja. Manneskja. Hrópa. Hrópa. Mikilvægt. Mikilvægt. Lána. Lána. Risaela. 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 Alvöru. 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 Ýmsar. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Skáp. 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 Teiknimynd. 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 Kvarta. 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 Vilt. Vilt.
Vilt. Vilt. Frí. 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 Haf. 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 Risaela. Risaela. Alvöru. Alvöru. Ýmsar. Ýmsar. Einkaaðila. Einkaaðila. Skáp. Skáp. Teiknimynd. Teiknimynd. Kvarta. Kvarta. Vilt. Vilt. Frí. Frí. Haf. Haf. Ungfrú. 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 Sjúkrabíll. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Uppskeru. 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 Fyrirgefa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Afrita. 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 Finna. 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 Ungfrú. Ungfrú. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Einu sinni.
Einu sinni. Back. Back. Koma inn. Koma inn. Uppskeru. Uppskeru. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Á bak við. Á bak við. Afrita. Afrita. Finna. Finna. Móta. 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 Flýja. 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 Augnablik. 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 Strand. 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 Snjalt. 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 Vista. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Áhugamál. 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 Þótt. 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 Mæla. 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 Móta. Móta. Flýja. Flýja. Augnablik. Augnablik. Strönd. Strönd. Snjalt. Snjalt. Vista. Vista. Nú þegar. Nú þegar. Áhugamál. Áhugamál. Þótt. Þótt. Mæla. Mæla.
Ótti. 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 Keppninni. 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 Diskur. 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 Þakka. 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 Betra. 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 Ævintýri. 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 Bæði. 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 Augljóslega. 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 Björt. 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 Vandræðalegur. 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 Ótti. Ótti. Keppninni. Keppninni. Diskur. Diskur. Þakka. Þakka. Betra. Betra. Ævintýri. Ævintýri. Bæði. Bæði. Augljóslega. Augljóslega. Björt. Björt. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Greiða. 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 Nútíma. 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 Kóróna. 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 Örlítið. Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Fingur. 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 Endurheimta. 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 Snyrtilegur. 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 Sölu. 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 Öld. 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 Dagblað. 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 Greiða. Greiða. Nútíma. Nútíma. Kóróna. Kóróna. Örlítið. Örlítið. Fingur. Fingur. Endurheimta. Endurheimta. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Sölu. Sölu. Öld. Öld. Dagblað. Dagblað. Engill. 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 Tvöfalt. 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 Hugrekki. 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 Eitthvað. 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 Trúa. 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 Jarðvegur. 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 Bið. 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 Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Baðherbergi. Hávar. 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 Segja. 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 Engill. Engill. Tvöfalt. Tvöfalt. Hugrekki. Hugrekki. Eitthvað. Eitthvað. Trúa. Trúa. Jarðvegur. Jarðvegur. Við. Við. Baðherbergi. Baðherbergi. Hávar. Hávar. Segja. Segja. Saga. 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 Tjörn. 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 Olja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Íkring. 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 Lau. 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 Grínisti. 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 Hvað? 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 Hæð. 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 Sópa. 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 Saga. Saga. Tjörn. Tjörn. Olja.
Olja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Í kring. Í kring. Lá. Lá. Grínisti. Grínisti. Hvað? Hvað? Hæð. Hæð. Sópa. Sópa. Útsýni. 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 Bráð. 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 Sjötta. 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 Stærð. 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 Kínverska. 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 Svo. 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 Dýrmætur. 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 Veltu. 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 Trubla. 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 Útsýni. Útsýni. Bráð. Bráð. Sjötta. Sjötta. Stærð. Stærð. Kínverska. Kínverska. Svo. Svo. Dýrmætur. Dýrmætur. Veltu. Veltu. Berg. Berg. Trubla. Trubla.
Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Tilheyra. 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 Skál. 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 Lífið. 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 Velja. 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 Skifta. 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 Bítu. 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 Vasaklútur. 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 Verkfræðingur. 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 Franska. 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 Á meðan. Á meðan. Tilheyra. Tilheyra. Skál. Skál. Lífið. Lífið. Velja. Velja. Skipta. Skipta. Bítu. Bítu. Vasaklútur. Vasaklútur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Franska. Franska. Læsa. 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 Klæðast. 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 Ræðu. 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 Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Kæru. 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 Peninga. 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 Daglega. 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 Þetta. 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 Fljótur. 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 Heimurinn. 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 Læsa. Læsa. Klæðast. Klæðast. Ræðu. Ræðu. Ódýr. Ódýr. Kæru. Kæru. Peninga. Peninga. Daglega. Daglega. Þetta. Þetta. Fljótur. Fljótur. Heimurinn. Heimurinn. Leigubíl. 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 Lengra. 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 Ferð. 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 Vel. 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 Nokkrir. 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 Hringur. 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 Hljóður. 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 Einhver. Einhver.
Einhver. Einhver. Sitja. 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 Sundl. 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 Leigubíl. Leigubíl. Lengra. Lengra. Ferð. Ferð. Vel. Vel. Nokkrir. Nokkrir. Hringur. Hringur. Hljóður. Hljóður. Einhver. Einhver. Sitja. Sitja. Sundl. Sundl. Erfitt. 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 Sigla. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Fella. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einmana. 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 Leiðilegur. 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 Erfitt. Erfitt. Sigla. Sigla. Um.
Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vegna þess að. Vegna þess að. Reiðu fé. Reiðu fé. Fela. Fela. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einmana. Einmana. Leiðilegur. Leiðilegur. Verð. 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 Vinsæll. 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 Teikna. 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 Hált. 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 Þungur. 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 Greiði. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Met. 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 Stöð. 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 Myrkur. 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 Verð. Verð. Vinsæll. Vinsæll. Teikna. Teikna. Hált. Hált. Þungur. Þungur. Greiði. Greiði. Hér að framan. Hér að framan. Met. Met. Stöð. Stöð. Myrkur. Myrkur.
Þorp. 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 Fagna. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Körfubolti. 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 Hönnuður. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Lif. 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 Happen. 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 Gönguferðir. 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 Jól. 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 Þorp. Þorp. Fagna. Fagna. Fara framhjá. Fara framhjá. Körfubolti. Körfubolti. Hönnuður. Hönnuður. Í uppnámi. Í uppnámi. Lif. Lif. Happen. Happen. Gönguferðir. Gönguferðir. Jól. Jól. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Verður. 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 Himinn. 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 Þjófur. Þjófur. Þjófur.
Þjófur. Gott. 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 Þörf. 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 Flucht. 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 Tannpína. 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 Neta. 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 Viss. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Verður. Verður. Himinn. Himinn. Þjófur. Þjófur. Gott. Gott. Þörf. Þörf. Flucht. Flucht. Tannpína. Tannpína. Neta. Neta. Viss. Viss. Bíómynd. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Slétt. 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 Para. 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 Setning. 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 Takmörk. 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 Nefna. Nefna.
Nefna. Nefna. Kolkrabba. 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 Þjóna. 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 Bíómynd. Bíómynd. Gatt. Gatt. Æfa sig. Æfa sig. Slétt. Slétt. Bara. Bara. Setning. Setning. Takmörk. Takmörk. Nefna. Nefna. Kolkrabba. Kolkrabba. Þjóna. Þjóna. Hugur. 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 Heyra. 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 Frægur. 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 Olusk. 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 Sársauki. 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 Verkfall. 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 Foreldrar. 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 Opinber. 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 Xylofón. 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 Sirkus. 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 Hugur. Hugur. Heyra. Heyra. Frægur.
Frægur. Ósk. Ósk. Sársauki. Sársauki. Verkfall. Verkfall. Foreldrar. Foreldrar. Opinber. Opinber. Xylófón. Xylófón. Sirkus. Sirkus. Ljóð. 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 Varlega. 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 Hvar. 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 Standa. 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 Almennt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Dagsetning. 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 Bath. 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 Bílskúr. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ljóð. Ljóð. Varlega. Varlega. Hvar. Hvar. Standa. Standa. Almennt. Almennt. Á milli. Á milli. Dagsetning. Dagsetning. Bað. Bað. Bílskúr. Bílskúr. Skiptast á. Skiptast á.
Taka. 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 Áætlun. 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 Löngun. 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 Búast. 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 Rétt. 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 Bitur. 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 Fullkomin. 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 Annar. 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 Pakki. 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 Aðeins. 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 Taka. Taka. Áætlun. Áætlun. Löngun. Löngun. Búast. Búast. Rétt. Rétt. Bitur. Bitur. Fullkomin. Fullkomin. Annar. Annar. Pakki. Pakki. Aðeins. Aðeins. Ljúfengur. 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 Venjulega. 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 Skilja. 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 Hósti. Hósti. Hósti.
Hósti. Afhýða. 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 Vondur. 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 Mest. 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 Áhorvendur. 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 Vaxa. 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 Verða. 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 Ljúffengur. Ljúffengur. Venjulega. Venjulega. Skilja. Skilja. Hósti. Hósti. Afhýða. Afhýða. Vondur. Vondur. Mest. Mest. Áhorvendur. Áhorvendur. Vaxa. Vaxa. Verða. Verða. Ennþá. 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 Eiga. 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 Hreyfing. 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 Virðingu. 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 Frumskógur. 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 Matvöruverslun. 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 Sixalkalína. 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 Kina. Kina.
Kynna. Kynna. Tölva. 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 Feimin. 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 Ennþá. Ennþá. Eiga. Eiga. Hreyfing. Hreyfing. Virðingu. Virðingu. Frumskógur. Frumskógur. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Sikksalkalína. Sikksalkalína. Kynna. Kynna. Tölva. Tölva. Feimin. Feimin. Krakki. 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 Skref. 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 Vandræði. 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 Vísindi. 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 Fær. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Telja. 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 Halda. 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 Hver. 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 Skjóta. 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 Krakki. Krakki. Skref. Skref. Vandræði.
Vandræði. Vísindi. Vísindi. Fær. Fær. Breiða út. Breiða út. Telja. Telja. Halda. Halda. Hver. Hver. Skjóta. Skjóta. Klárt. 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 Mynd. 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 Sulta. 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 Festa. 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 Markaður. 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 Síðan. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Lesa. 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 F. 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 Alveg. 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 Klárt. Klárt. Mynd. Mynd. Sulta. Sulta. Festa. Festa. Markaður. Markaður. Síðan. Síðan. Taka þátt. Taka þátt. Lesa. Lesa. F. F. Alveg. Alveg.
Sapna. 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 Höndla. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Hækka. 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 Skipstjóri. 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 Könguló. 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 Magaverkur. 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 Hunsa. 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 Munur. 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 Sammála. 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 Sapna. Sapna. Höndla. Höndla. Koma með. Koma með. Hækka. Hækka. Skipstjóri. Skipstjóri. Könguló. Könguló. Magaverkur. Magaverkur. Hunsa. Hunsa. Munur. Munur. Sammála. Sammála. Tungumál. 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 Blása. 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 Rólegur. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna?
Hvers vegna? Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Þvottahús. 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 Fylgja. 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 Ferðast. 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 Reglíf. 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 Eyja. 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 Tungumál. Tungumál. Blása. Blása. Rólegur. Rólegur. Hvers vegna? Hvers vegna? Við hliðin á. Við hliðin á. Þvottahús. Þvottahús. Fylgja. Fylgja. Ferðast. Ferðast. Reglíf. Reglíf. Eyja. Eyja. Tannkrem. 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 Höfuðverkur. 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 Hlusta. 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 Alltaf. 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 Brjóta. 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 Binda. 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 Nágranni. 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 Orsök. Orsök.
Orsök. Orsök. Tegund. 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 Kúla. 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 Tannkrem. Tannkrem. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Hlusta. Hlusta. Alltaf. Alltaf. Brjóta. Brjóta. Binda. Binda. Nágranni. Nágranni. Orsök. Orsök. Tegund. Tegund. Kúla. Kúla. Jafnvel. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Án. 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 Blóð. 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 Hvers. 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 Gleyma. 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 Kasta. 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 Fljótlega. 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 Sandur. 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 Lína. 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 Jafnvel. Jafnvel. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Án.
Án. Blóð. Blóð. Hvers. Hvers. Gleyma. Gleyma. Kasta. Kasta. Fljótlega. Fljótlega. Sandur. Sandur. Lína. Lína. Hátt. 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 Hamar. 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 Fá. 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 Láta. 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 Lím. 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 Friður. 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 Mun. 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 Gróft. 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 Póka. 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 Sjönda. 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 Hátt. Hátt. Hamar. Hamar. Fá. Fá. Láta. Láta. Lím. Lím. Friður. Friður. Mun. Mun. Gróft. Gróft. Póka. Póka. Sjönda. Sjönda.
Heiðarlegur. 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 Herra. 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 Engin. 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 Sleppa. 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 Nemandi. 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 Neita. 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 Hata. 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 Nerra. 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 Byggja. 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 Úti. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Herra. Herra. Engin. Engin. Sleppa. Sleppa. Nemandi. Nemandi. Neita. Neita. Hata. Hata. Nerra. Nerra. Byggja. Byggja. Úti. Úti. Orðabók. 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 Gæti. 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 Reiður. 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 Duglegir. Duglegir. Duglegir.
Duglegir. Svangur. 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 Vinkjarnlegur. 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 Sprunga. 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 Hrættur. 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 Undra. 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 Draga. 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 Orðabók. Orðabók. Gæti. Gæti. Reiður. Reiður. Duglegir. Duglegir. Svangur. Svangur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Sprunga. Sprunga. Hrættur. Hrættur. Undra. Undra. Draga. Draga.